Bienvenue dans Japan in Motion. Cette semaine, on se rendra à un événement incontournable de la mode japonaise, le défilé Harajuku Kawaii. Nous y retrouverons Aoyagi et Apochi qui défileront sur scène, ainsi que la très demandée Kyari Pamiu Pamiu qui se produira en concert.原宿かわいいというイベントです。私も歌を歌うんですけれども、原宿のかわいいカルチャーだったり、おしゃれなお洋服を着た女の子たちのショーがあったりします。そしてレポーターはみおみおです。こんにちは。よろしくお願いします。頑張ります。みおみおレポートいっぱいします。ケリーさん見てお勉強します。はい、ちょっと今日歌うのでぜひ見てください。はい、見ます。頑張ってください。頑張ります。キャリーさんが出る原宿かわいいに一体どんなかわいいファッションが見れるのでしょうか。みおみおがレポートしてまいります。 Parmi les passepots, Mio Mio est connue pour être une grande fan de mode. Elle était donc ravie que Kyari lui confie ce reportage. Et pour l'occasion, elle porte sur elle un masque pour les yeux en guise de couvre-chef. Et une chemise qu'elle a personnalisée elle-même. Un grand nombre de visiteurs font la queue en attendant l'ouverture. Aujourd'hui, 原宿かわいいで私が注目しているのは、もちろんファッションがすごく注目しています。で中でもやっぱり原宿系のファッションって可愛いだけじゃなくて中にちょっと毒が入っていて、今日の私の衣装もこれが目玉だったりとか、可愛いだけじゃないグロ可愛いファッションが結構注目できると思います。Goro Kawaii est composé de deux mots. Goro qui veut dire horrible ou gore et Kawaii qui veut dire mignon ou joli. すっごい人発見しちゃいました。この方です。こんにちは。こんにちは。こんにちは。どうも。めちゃくちゃ派手ですね。お二人とも。すっごい世界観を感じられます。ファッションテーマとかあったりしますか？無制限で。無制限。確かに確かに。これ毛糸ですか？毛糸ですね。すごい。髪かと思った。毛糸です。すごいこの色。よく行くところとかどこですか？お買い物とか。原宿ですね。やっぱ原宿ですよね。はい、やっぱミオとやっぱり同じ匂いがします。ここら辺の方たちは。Même le parapluie a été retravaillé pour devenir un accessoire de mode. Mais le plus extraordinaire, c'est bien la coiffure. Et ces boucles d'oreilles avec les yeux, du pur style Guru Kawaii. レインコートみたいですね。可愛い。必要のレインコートなんで、そうなんですか？今日は雨なんで、そうですよね。やっぱりレインコート日和かなと。日和かなと。Ce garçon attache une grande importance aux détails. Leur look ne passe pas inaperçu, même dans un lieu comme Harajuku Kawaii. 30 minutes avant l'ouverture, Mio Mio en profite pour continuer son reportage et découvre cette jeune fille au style Guru Kawaii. 今日のおしゃれなポイントは何ですか？目玉のワンピースに、可愛いリュックです。 Il y a des yeux partout, même sur la robe. C'est du pur style Guru Kawaii. On remarque aussi le sac à dos en forme de personnage bien connu. Chapeau bas pour cette jeune fille de 17 ans qui a vraiment fait très fort. On continue avec une fille au style plus rock. 今日の服装のこだわりは？今日はライダースです。肩のパワーショルの感じです。普段どんなこだわりでしてますか？普段はハイウエストを着てます。 Elle a adopté une tenue à taille haute, ce qui est plutôt la mode en ce moment. Elle associe cela avec une veste de style motard, avec les épaules amples. L'ensemble est très réussi.
ツが売ってます。これはキャリーパミュパムちゃん好きの方がたくさんいらっしゃるということですね。衣装かな、あれかわいいのがある。あ、グッズも売ってますね。あ、やっぱみんな T シャツを買ってますね。この T シャツが人気みたいです。かわいい恐竜ちゃんとのコラボで私の好きなブランドがありました。じゃじゃん、スピンズ。多分原宿の中でも結構人気ですね。La marque Spins, chez Kiki Harry se rend très régulièrement, avait aussi son stand à l'exposition. Cette boutique a un grand choix de produits très bon marché. これ目玉のアクセサリーがいっぱい。私も大好き。これを髪の毛につけると黒可愛くて可愛い。すごい原宿ガールはみんなヒョウ柄は大好きだと思います。頭によくスカーフも巻くんですけど、わーって伸ばしてこう後ろからこうやって天井にリボンを作ります。よくこういう風に。それだけでなんかファッションもなんかもうちょっとポップになったりします。こういうの。Il faut s'appeler Chiari pour oser porter des lunettes comme ça et rester classe. はい、原宿かわいいのファッションショーが始まるわけなんですが、今直前にモデルのアポチさんと青柳さんに来てもらっています。よろしくお願いします。お願いします。ファッションショーに出る前の気持ちってどんな感じなんですか？なんか緊張する？いや、今もう最近はあんまり緊張しない、逆に楽しみみたいな。なんか早く出たいって感じです。すごいな。でも初めて出た時緊張されましたか？初めての時は足震えましたね。本当震えたよね。歩く時に気をつけてることとかありますか？なんだろう、とにかくこけないように。それは大切だよね。あとドヤ顔。Une petite explication s'impose. La doyagao, c'est le nom d'une expression du visage entre fierté et satisfaction. Voilà, ça, c'est la doyagao de Aoyagi. かわいい。来ました。モデルさんが来ましたよ。めちゃくちゃかわいい。笑顔がかわいい。いいですね。春っぽいトレンチコート、かわいい。ピンクのトレンチコート着てる。わあ、かわいい。めちゃくちゃかわいいじゃないですか。あ、これはいいですね。あ、見て、アポチだ。アポチですよ。かわいい。つけま投げてる。またアポチだ。かわいい。おしゃれ。おしゃれすごい。青柳さん来ました。かわいい。さっきとは全然雰囲気が違いますよ。めちゃくちゃかわいいです。髪も入れてボブっぽくなってますし、かわいい。白い感じでかわいいですよ。すごい。やっぱりドヤ顔が一手のドヤ顔決まってましたよ。やっぱり青柳さんいいですね。綺麗でした。豆柴。そろそろお見合いとかどうなの？そんなの必要ないわよ。あかんて。え？毎度。毎度。ねえ、知ってる？歌が下手なカナリアは一生独身なんやて。一つ豆知識ラララ。Il se trouve que dans le bâtiment d'à côté du Harajuku Kawaii avait lieu le Tokyo International Anime Fair, le plus grand événement mondial dans le domaine des animés. Près de 200 sociétés avaient pris un stand pour présenter aux visiteurs les dernières nouveautés dans le domaine de l'animation. タプタプって言うんですか？
よろしくお願いしました。かわいいな。ジャパンイモーションでも放送されている豆柴ちゃんです。かわいい。豆しパミュパミュ、キャリーパミュパミュちゃんと豆柴のコラボです。これはめちゃくちゃかわいい。こういうところに目玉があるところがちょっとキャリーちゃんとのコラボっぽくてかわいいですよ。ほらかわいい。豆しパミュパミュ、いいですね。この子かわいいですね。 Mais revenons maintenant au Harajuku Kawaii, où le concert de Kiari va bientôt commencer.
曲で、なんかすぐプンプンしちゃう、目が離せない、そんなような女の子の曲です。それでは聴いてください。キャンディーキャンディー。あ、出た。これ振り付け超可愛いんですよ。すごいクオリティ。
一緒にやってほしいんですけど、こっち側から左側からいきますよ。つけまつけまつけまつけ、パチパチつけまつけて、トゥけまトゥけまつけまつけ、かわいいのつけまつける。最後手をグーに前に出してください。これをみんなでやりたいと思います。それでは聞いてください。つけまつける。イベントで販売されているグッズを2名様にプレゼントします。宛先はこちらです。どしどし応募してください。